ຽດ ໂອເຄ. You okay? Okay, today is 28 after we rest. That's a good time. Today we meet Mister Coco. Yeah. From Mongolia. No. From Vietnam. Yeah. Yeah, what you say something, sir? What's your plan today? What we are plan? What we wanna drive? You can ask. Style rider, no plan. No plan, style rider. Which part you from Vietnam, brother? What? Which part you from Vietnam? South now, north, Ho Chi Minh, Hanoi, what the village? I'm from central Vietnam. Yes. Near Đà Nẵng. Yes. Old capital. Oh, city. Yes. Welcome, Vietnam. You have some company, something? What a company again? Your brand, your factory? Yes. What, what? Next time, next time. My company want to sell oil and tire and some part to Lao. Yeah, very good. Good job, yeah, for come today. Oh, good, amazing. Vang Vieng, beautiful. I check for you again. Yeah. You see the view? Vang Vieng, beautiful. Yeah. Yes. Walk over there, sir. Wow, nice. Good view. Wow. Single man. Yeah. Single man. Next time, I will talk with my friend. Come Lao. Come to Vang Vieng, yeah? Yeah. Yeah. Thank you for coming. Yes. We meet yesterday, not before yesterday, yeah? In the racing Enduro Spring Vientiane, yeah? Yeah. But we not meet, but I saw you take the motorbike, but that's a good luck. All we met again from yesterday, and we talk to Enduro too. Yeah. And he's coming. That's welcome. Yeah. I love Enduro. Yeah, he love very good, good skill. Yeah, yeah. Wow, he's jumping, speed high to the hell. It's very nice, yeah. Yeah. Wow. Okay, see you guys. See you next step where what spot we checking in, yeah. With Ghost Rider, Vang Vieng, and Ghost Rider, yeah. Vang Vieng. And what your name in the company? What your style? Okay, let's see, let's see. Yes. Wow. Yeah. Wow. ໂອ້ ຂ້າມນ້ຳບໍ່ໄດ້. Cannot cross. Cannot. Because season rain. Raining season. ຕົກຊະມາ. Ui. One more. One more. ໄດ້ປະ? ໄດ້ອີກ. ໂອ້ ມີ ໂອ້ ແລ້ວຂັ້ນຕອນຕຶກເບັດ. ເອົາ ແຮມຕຶກເບັດມາກແທ້. ຢ່າ ດັບລັນ ອັນນັ້ນກະປຸກ. Good for beer. Yeah. For soup, very good. Wow. Very good. Very good. Enjoy. Enjoy. Fishing time. ເຮັດເລີຍ ເຮັດເລີຍ ຄັບ ໄວໆເລີຍ ໄວໆເລີຍ. ໂອ້ it's big here. Big, big. ເຮັດມື ເຮັດມືນ້ອງ. ປາໃຫຍ່ຫວາ? ປາ ແຖວບ້ານໂພນຄຳຫວາໂຕ? ປາກະໝູແຍະ ກະໝູ. ອ້າວ ຄັກລະອຽດເຮີ້ຍ. ອຳເຊວາກຫວາ? ວາກເກີມມາຫວາ? ເກີມມາມາ. ໂອ້ຍ ໂອ້ he eat ນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ຕັກກະແຕນເຮີ້ຍ. ເອົາມືໄອ້ຫຍັງ? ຮະ ວ່າ ເອົາດຽວກີ້ນຳເຕະ ເຕະແນ່ວ່າ. ນຳຈຸເຕັດເປັນເຮັກຕາ 4-5 ເຮັກຕາ 10 ເຮັກຕາວ່າ. ເຕັດວ່າເຮັກຕານຳເໝີນະແວດ ນຳເປັນມົກວ່າ. ຮະ ນຳເໝີນະເຕັດນະ ນຳເໝີ. ໂອ້ ແອມ ແພງເຕີບ. ໂອ້ ເຮັດ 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 ເຮັດ. ໂອ້ ອັນນັບ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍມາຮຸກວ່າ ເດັກນ້ອຍເອົາ ນ້ອງກະວ່ານະ. ໂອ້ ພໍດີແຕ່ນ້ອງກະເຮີ້. ໂອ້ ຍາມເມື່ອຍອົມເງືອຫັດນະເຮີ້. ກັບຄໍໄປແລ້ວເລີຍເຮີ້ ກະເລີນເຮີ້. ໂອ້ ໜຶ່ງຕູບນະ ມື້ເມດຈັ່ງໃດມາ ມາພຣອມ ມື້ເມດດັງແຄບໄກຈັ່ງໃດແວ່ນະ ອາຕູບອັນນະ. ພໍດີຊິເດືອງດີກັນນະກັບຊິນມາ ພໍດີຄັກ. ເຮີ້ຍ ເຮັດ ໂອ້ ລາກອ້າຍອັນເດ້. ໂອ້ ຍລຸນີ້ເຮີ້. ໂອ້ ງັບ ງັບ ງັບ. ໂອ້ ເຫຍລຸນເຮີ້. ລະອຽດ ມິນິສໂກເຢ ມາແຕ່ຫວຽດນາມ ມາລະໄດ້ຕຶກເບັດຢູ່ໂພນຄຳ. I go to Bang Vieng fish. ໂອ້ ລະອຽດກະຕຶກຄື ແລ້ວກໍຈະມາໂປຣແກຣມເມະເມື່ອແຫຼະ ລັດດາ ບຣິ ດາງກອງ ບິດ ແຮມ ຕຶກເບັດ ລໍຕຶກເບັດປຳເບລື່ອງ ເອົາ one, two. Yes, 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 yes. Already, I think. Already, already. Yeah. ລຳເບືອນ. Yes. Oh, big fish. Big fish. Not unless. Ka pduk rong dong lam ihu. Hit. Ồ. Chai tước gửi nữa. Faster, fast, fast. Da. Yes. Yeah. ໃນທີ່ສຸດ ຍັງເດ້ ລາ ໂອ້ good job, brother. Yeah. Lucky. Okay. You okay? Oh, you need the help? Okay. Okay. ເທັກນິກສູງ ເທັກນິກສູງພຸ້ນນະ ຂໍຈັດກ່ອນນະ. Wait, 1 second. Let's go. ໂທຫາດ້ວຍ. ທຳມະດາເນາະ. ນຳບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຂົາວ່າຊັ້ນ. ໄດ້ຖ້ວຍໜຶ່ງ ໄດ້ຂັນໜຶ່ງ. ເອີ ໄດ້ຂັນເດີ. ໄດ້ທີໜຶ່ງ. ຢູ່ຫ້ອງການເດ້ຂັນນະ ວາງມາເບິ່ງເດີ. ວ້າວ ເຢັນຊ່ວຍໆ ກັບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ. ວ້າວ Amazing ເລີຍມື້ນີ້. ຄັກລະອຽດ Big Brother. Good spot. ອໍ ນີ້ເດີ ບ່ອນເຊັກອິນ ຈັກທີມງານ. Almost beautiful. ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ Super Super balance. Yeah, super balance. ອໍ ພິລຶກຫຼາຍ. Super balance. Super balance. ໂອ້ Super balance. Very good, brother. Wow. The guys from Vietnam. Super, Super Enduro Vietnam. Wow. ໂອເຄ ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດລວມໆເນາະ ຈາກ one day trip ກິດຈະກຳເຮຍລົດວິບາກວັງວຽງ Enduro ຫຼືວ່າ Ghost Rider ວັງວຽງເນາະ. ເຮົາຈະສະຕາດຕອນປະມານ 9 ໂມງເຊົ້າເນາະ 4 ໂມງ 5 ໂມງແລງ. ອັນນີ້ມາກັບສ່ຽວຫວຽດນາມແດ່ ເປັນນັກຂັບຂີ່ທີ່ຄ່ອນຂ້າງສີມືພໍໄດ້ລະດັບໜຶ່ງ ຢູ່ໄທຫວຽດນາມ ແຕ່ວ່າມາເມືອງລາວເພິ່ນກໍຢາກປາບສາຍຝີມືວັງວຽງ ແລະກໍຄ່ອນຂ້າງຂັບເກັ່ງຂັບດີ ທົນອຶດ ຜູ້ນີ້ນະ ມັກມ່ວນ ອັດທະຍາໄສດີ ມິສເຕີໂກໂກ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຈີເພິ່ນຢູ່ງານແຂ່ງ Sprint Enduro ມານີ້ເພິ່ນກໍຈັດ ຢາກເຈີວັງວຽງ ເພິ່ນວ່າມາຕາມຄຳຂໍ ສະມານແລ້ວກໍຈັດໃຫ້ 6 ຫາ 7 ຊົ່ວໂມງ ເພິ່ນງັບເລີຍວ່າຊັ້ນ. ໂອເຄ ເຈີກັນໃນ EP ໜ້າ.